wieś go otacza, nie może otoczyć. Drzewo życia, świątynia martwych, baobab. Cała wieś go otacza, nie może otoczyć. Ogromny pień, krótkie gałęzie. Pokorna modlitwa o deszcz. A deszczu nie ma. Tylko jedna kobieta w błękicie. Jedna czarna kobieta w błękicie. Stojąca przy pniu. Zna wszystkie magie deszczu, lecz nikomu ich nie wyjawi. Słońce pada na łono ziemi. Ziemia jest słońce jest ziemią. Wszystko spłonie z pragnienia. Tylko baobab ogromny sprzeciwia się Panu. Pokorny w modlitwie o deszcz. A deszczu nie ma. Myślisz, zaraz się zwali. Susza stuka mu w ostatniej tętnicy. Lecz nagle on się prostuje, drży od korzeni. Magia kobiety w błękicie przeciw przyrodzi go wścieka. Zaczyna wysysać swe soki. I gdy wzrok mu się rozjaśnia, zieleni się. Zieleni. Zielony płacz i modlitwa o deszcz. A deszczu nie ma. Cała wieś go otacza, nie może otoczyć. Drzewo życia, świątynia martwych, ojczyzna. Güzel havanın habercisidir rüzgar. Güzel havanın habercisidir rüzgar. Coşar, yankılanır içimizde. Güzel havanın habercisidir rüzgar. Güzel hoştur ve gelip geçer. Hüzün kalır geriye. Yavaşça sarar dört bir yıldızı. Çöker gözlerimize ve koyu bir perde bürür bakışımızı. O zaman sancılı ve korkunç bir belirsizlik, başkalarının anlamlandıramadığı kocaman ve bizden bir şey musallat olur bize. Ama bazen kavak yedi misali hüzün hissettirir kendini. Umarsızca seyre daldığımız çağlayan nehrin üzerindeki ince sis bulutu gibi. İşte o an tüm nesneler dahil olur cümleye ve deriz ki imkansız ne de güzel bir şey. Rüzgar coşar ve yankılanır, güzel havanın habercisidir rüzgar. Veter nosi lepe dneve. Veter nosi lepe dneve. Pesmi, lječi v nas. Veter nosi lepe dneve. Lepo je lepo in mine. Žalost ostane. Včasih nas ta počasi prevzame. Uleže se v naše oči. V plasteh zruščena nam pogled zmrači. Tedaj nekaj strašno tegobnega in bolnega, nekaj velikega in našega, drugim nepojmljivega nas trpi naše. Včasih pa nas žalost oplazi kakor prepitlika, kot medlica, preprežena na gorečo reko, pred katero stojimo zazrti, brezciljno in nemo. Tedaj se nam vse okoli nas zdi kot pravljica in si rečemo, nemogoče, da je vse tako lepo. Veter vesni in leči, veter nosi lepe dneve. Tu me donnes la force d'être telle que je suis, toi qui portes mon épée avec un doux sourire. J'ai été une fois enfant, pure bonté et amour. J'ai été ton innocence et ton chagrin. Toi, l'inaccessible à la pensée étrangère, je me tiens nue devant toi comme une inspiration. Osudili ste me da sjedim doma, dobri moj prijatelj, zatvoren u svoju mrtvu nesreću, da ne izlazim u rane zore, kada praskolini puca poput crvenih ruža i čitavo nebo obljeva ogromna plamteća žala. Neka, osudili ste me da sjedim doma i ja ću sjediti dok mogu. I dozivat ću crvene ruže, tu žar da ožari sve utrobe hladnih, sve crvenih snova glava. Osudili ste me da sjedim doma i ja smireno ću sjediti. No gdje je dom sna? Tko li će zabraniti snu da se ne uzvisi visoko iznad zora, okretniji od razgovora? I kada će se umoriti, tko li će mu zabraniti da se ne ustaje? S najcrvenijima, s najmilijima, prema filmu. Ты здесь, ты крыло кроткое над этим телом. Ты так разумна, так холодно щедрая. Моя молитва о том, что в прошлом.
ибо грядущее во всех сердцах светлое. Возьми этот свет, сияние белое, сполохи, что в темноте таятся. Пусть они обогнут это гордое тело, все равно плющом или плети ударом ложатся. Режь их шрамом глубоким, обрати верой в камень. Дай мне ужас и свет, дай, я смесь эту выпью, потому что все то, что темнеет в моем дне вчерашнем, я, как светлое завтра, скрываю в глубине. Чуден въпрос. Имах две хубави години в живота си. Защо ги изгубих? Обичайни, казаха очите светливо. Защо ги изгубих? Сърце, заповядах, не се промени. Защо мамех? Щастието ни беше някак необичайно и не приличаше съвсем на него си. Защо ги изгубих? Затова едни ни гледаха покорително, други очудено, а ти сгушено молеше за топлина. Толкова студено. Щастието ни беше някак необичайно и не приличаше съвсем на него си. А имах две хубави години в живота си. Защо ги изгубих? Чудові 2 роки. Та де поділися вони? Кохай нас, Ройсько, казали очі. Та де поділися вони? Серце, я наказав, не змінюйся. Чому ж я зрадив? Щастя наше не було чимось незвичним. І геть до себе не було подібне. Та де поділося воно? Дехто з захопленням на нас дивився, дехто із закидом. А ти, притулена, просила лиш тепла, бо як тут холодно. Щастя наше не було чимось незвичним. І геть до себе не було подібне. Я мав у житті чудово 2 роки. Та де поділося вони? Maštanje uz obalu jeste. Ti si mrtva. Nemojte. Taman burjan tebe skri. Ali ja činim samo da spavaš. Večno da si sa mnom ti. Probudi se. Pokraj brega prođi. Prođi lako, korak nek ti bude tih u očima nebeskim i plavim, što ponovo krase moj stih. Probudi se. S pogledom u more kreni, budi ovde makar jedan tren i u trenu opet nek ne pleni tvoj nežan i tužan lik. Kraj jezera čekaću te mila, čim zasti beskrajno prostranstvo i noću bešumna krila rašire misteriju i mir. Rodit će se nova maštanja. Nova osjećanja razliće led i srce poput vjedra poviće niz dalek i nepoznat svet. Da li sam novog života hteo, te mi dade nespokojne dane? Maštao sam, pa nekad tako, da si živo istinu. Mogu sve oluje da se skupe, da zagrmi celim nebom, ali naša vera biće večna. I naš nekadašnji san. Probudi se. Pokraj brega prođi. Prođi lako, korak nek ti bude tih. I oči nebeske i plave vidjet ćeš opet u moj stih. Opijena trepnućeš i čućeš. Da imam srce kao vir, da mi je duša široka kao jezerski šir. Samo kad po neku zoru ispunim tuga i bol. Pa čas tinjam, a nekada gorim, pa sam ujedno i plemeniti zao. Ti si mrtva. Nemojte. Taman burjan i tebe skri. Ali ja činim samo da spavaš. Večno da si sa mnom. Od davnih danina jedno drvo raste na svom brdu želju, granama raširenim kao ptica opijenog leta. Iz ovoga sunce zaslepio usrednim središnjim okom, dok u njemu utanču bolje svi živi sokovi svijeta. I letimo granu šumu u zimi kada zasneš, no svet to kad ne zabereš. I kad vetar da divlja i senke tamo svog okoli, i kad ispucala tvrda zemlja bistrim pogledom za seni, a suvi zmijarnici sisaju njegova korenja duboko dole, i taš, ovo drvo prkusno, zeleni raste i zeleni. Voljamo moja, ovdje te sredi, poputnik kroz ovaj dan.
sastanka dve niti, da se nađemo i slijemo u plinu ovog drveta strasti na svom vrhu pesima. Ti vam kaže, završnica, sad to je završnica. Ve snu černé ženy. Tělo tvé černá oliva, nejtmavší bronz, nejhlubší tón, tamtamů a prastarých kor tvých předků zvuk. V nebe těla tvého zaryt nespatřený pluch a z černých jeho brást zář zapadlých jižních hvězd. Tělo tvé neunavný rytmus, krvetok oceánu, tmavé světlo, jenž mě vede stezkou nebezpečně úzkou. Už od dětství. Ne, dříve již. Matčino úno, ten nevědomý prvopočátek, teď vím, proč ní jedna má píseň nebyla dost dobrá. Ty sama si písní všech písní. Chvěje se a v hrůze stojím pod nebem tvého těla, tvou černou magii omráčenou. Ničíš mě a léčíš. Říkáš, já jsem tvou mocí, tvou věčnou lunou, utíš se, tady se trváš. Můj sen je strašlivější té nejstrašlivější vzpoury. Ta černá luna, kouzly tvůj zasažen, zevřít se nemohu, beze slov, bez mocen odporu. Ty černá vzpoury, nezvojená, neléčená ráno, nepozorovatelně padá na to v tvém snu, jako africké slunce oceánu.